פיין איז האלט מען דא דף צדיק א' עמוד ב'. מען האט גערעדט נעכטן די סוגיא ביי א מענטש האט א רעכט חובל צו זיין בעצמו. איז וואס איז אויב א מענטש זאגט איז דא די משנה האט געזאגט אין אונזער משנה האט מען געזען אז א מענטש האט א רעכט צו זאגן פאר זיין חבר א מענטש נישט קיין א מענטש האט א רעכט זיך אליין זיין אייגענע זאך, רבי עקיבא זאגט דארט פאר די מענטשן אין דין תורה אז אפילו יענער האט א רעכט, ער האט נישט קיין רעכט חובל צו זיין בעצמו אדער צו מאכן בל תשחית אויף זיינע אייגענע עצים, איז אויב ער טוט עס צו זיך אליין איז פטור, אבער איינער אנדערש טוט עס איז חייב. איז זאגט די גמרא תנא רבה בר חנא קמיה דרב, שורי הרגת, איז רבה בר חנא האט געברענגט א ברייתא, רבה בר חנא לערנט ביי רב, און ער ברענגט אים א ברייתא, וואס איז די ברייתא? די ברייתא שטייט אזוי, שורי הרגת נטיעותי קצצת, איינער ברענגט זיך חבר אין דין תורה און ער זאגט אים אז האסט געהארגעט מיין אקס, צדיק א' עמוד ב', האסט געהארגעט מיין אקס, האסט אפגעשניטן מיין נטיעה, א נטיעה איז א קליינע בוימעלע, איז וואס ענטפערט אים יענער צוריק? יענער לייקנט נישט, יענער זאגט אתה אמרת לי להרגו אתה אמרת לי לקוצצו, דו האסט מיר געזאגט איך זאל עס טון, וועגן דעם האב איך עס געטון, איז פטור. אזוי שטייט אין די ברייתא. okay, איז רבי חנא ברענגט א ברייתא צו רב און ער זאגט אים אז אויב די דין תורה איז אז יענער לייקנט נישט די מעשה, יענער זאגט ביסט גערעכט, כ'האב טאקע כ'האב טאקע אריינגעפארן אין א קאר, אבער דו האסט מיר געזאגט איך זאל עס טון. איז דערנאך איז עס פטור. זאגט רב איך פארשטיי נישט, אם כן לא שבקת חיי לברייתא, כל כמיניה. אויב אזוי איז נישט איבערגעדאכט אז קיין דין תורה, ווייל יעדע מאל איינער גייט ברענגען אנדערע מיט דין תורה אז ער האט עפעס געטון, און דו האסט א ברייתא זאגט פטור, איז ער נאמן, איז ער נאמן צו זאגן אז דו האסט מיר געזאגט איך זאל עס טון, איז דאך אויס וועלט. איז אמר ליה, וואס זאל איך טון, איסמע, איך זאל אויסמעקן, איך זאל אויסמעקן די ברייתא, איך האב א ברייתא, וואס זאל איך טון מיט דעם? איך האב מקבל געווען אזא ברייתא, איך האב עס memorized, יא, יעדער איינער דעמאלטס האט געדארפט memorize ן אלע זייערע, אלע זייערע תורה, איז ער זאגט איך האב די ברייתא, איך האב עס מקבל געווען, וואס זאל איך טון מיט דעם? ס'אויס מעקן? זאגט ער ניין, אמר ליה לא. תתרגם מתניתך, לערן די ברייתא וואס דו זאגסט, אז מ'רעדט בשור העומד להריגה ובאילן העומד לקציצה. אז מ'רעדט דא פון א בוים וואס בית דין האט מחייב געווען די מענטש אפצושניידן, אדער א וואנט, אדער א נטיעה, א בוים וואס מ'האט אים געהייסן אפשניידן, אדער א שור וואס מ'האט אים געהייסן שעכטן, meaning דער שור למשל איז מחויב מיתה, דער שור האט געהארגעט מענטשן, כ'מיין דער שור דארף מען הרג'נען, איז אפילו בית דין היינט איז נישט דן דיני נפשות, און זיי הרג'נען נישט קיין אקסן, איז די א שור וואס הרג'ט איז חייב מיתה, די בעלים דארפן עס הרג'נען, און ממילא איז לאמיר זאגן איך האב א שור וואס איז עומד להריגה אדער אילן וואס איז עומד לעקירה, גיי איך צו דיך און איך בעט דיך, גיי דו טו עס אליין. זאגט די גמרא, וויאזוי וואס גייט יענעם אן אז יענער האט עס געטון, וואס איז דער דין תורה? און יענער קומט און זאגט אים, מיין אקס איז געווען מחויב מיתה האסטו געהארגעט, וואס מין דין תורה איז דאס? זאגט די גמרא, ניין. אמר ליה תתרגם אמר ליה לא, תתרגם מתניתך בשור העומד להריגה ובאילן העומד לקציצה, פרעגט ער אים צוריק, אי הכי מאי קא טעין ליה, איז וואס נעמט ער אים אין דין תורה, וואס גייט דיך אן? לאמיר זאגן לאמיר זאגן דו האסט אים נישט געזאגט, איז וואס וואס דער דין תורה אז אז ער האט געהארגעט דיין שור ווי דו דארפסט anyway הרג'נען? דאמר ליה אנא בעינא למיעבד עמך מצוה, האסט גע'גנב'ט א מצוה פון מיך. און די הלכה איז אז אויב מען גנב'ט א מצוה פון א מענטש איז מען חייב, מען חייב צו צאלן, דתניא, ושפך וכיסה, אז ביי כיסוי הדם, מי ששפך יכסה, דער וואס האט גע'שחט'ן די פייגל אדער די חיה, ער דארף ש ער דארף מאכן כיסוי הדם. מעשה באחד ששחט וקדם חברו וכיסה, איז איינער האט געשחטן א עפעס וואס איז מחויב כיסוי הדם, און איינער אנדערש איז געקומען האט אים אוועק געגנבעט די כיסוי הדם. וחייבו רבי גמליאל ליתן לו עשרה זהובים, רבי גמליאל האט מחייב געווען פאר די גנב צו געבן פאר די נגנב, פאר די שוחט עשרה זהובים, ווייל א ברכה, די ברכה פון אשר קדשנו במצותיו וצונו על כיסוי הדם, איז ווערט געלט, ס'איז ווערט ווייל א מענטש וויל מקיים זיין א מצוה, דו נעמסט אים אוועק די מצוה, איז ביסטו חייב עשרה זהובים, איז וועגן דעם. איז וועגן דעם איז אזוי, איז די דין תורה דא גייט אזוי, דו האסט גע'גנב'עט, דו האסט גע'הרג'עט מיין שור, איך האב געהאט א שור וואס איז געווען מחויב מיתה, מען מאכט טאקע נישט קיין ברכה אויף דעם, אבער למעשה איז א מצוה, איך וואלט געהאט א מצוה אויב איך הרג'ע עס אליין, ובערת הרע מקרבך, ולא תשים דמים בביתך, whatever it is, איך וואלט מקיים געווען א מצוה, און דו האסט גע'גנב'עט מיין מצוה, איז אויף דעם, ס'איז נישט כאילו דו קומסט זאגן פאר א מענטש, איז אויף דעם איז א מענטש נאמן צו זאגן אז דו האסט מיך געהייסן, ווייל די עצם טענה איז נישט עפעס א מורא'דיגע שווערע טענה פון אסאך געלט, און אויך איז עס א זאך וואס א מענטש וואלט easily געקענט פארגעסן, פשט אזוי, איך קום אין בית דין און איך האב אראפגעווארפן דיין הויז, יא דו נעמסט מיך אין בית דין און זאגסט אראפגעווארפן מיין הויז, איך האב געזאגט דו האסט מיך געזאגט, אוודאי ביסטו נישט נאמן, מאך טייסט איך זאל זאגן זאלסט אראפווארפן מיין הויז, אבער. אז עפעס וואס anyway מען גייט אראפווארפן האב איך דיר געזאגט דו זאלסט אראפווארפן, דאס איז א מסתבר'דיגע זאך האב איך געבעטן צו טון, מצד שני האב איך דיך נישט געבעטן איז דא א טענה פארוואס דו האסט געטון האסט געגנב'ט מיין מצוה, און ממילא איז דאס איז די דין תורה וועגן דעם איז ער למעשה נאמן צו זאגן אז דו האסט מיך געהייסן אבער דו האסט פארגעסן אז דו האסט מיך געהייסן, און דאס איז די ברייתא, דאס איז די דין. אמר רב דיקלא אמר רב, דיקלא דטעין כבא אסור למקצציה. מען רעדט דא, אין די משנה איז געשטאנען רבי עקיבא האט געזאגט פאר איינעם אז אפילו דו האסט א בוים און דו מעגסט אפשניידן דיין בוים, א אנדערער טאר עס נישט טון. meaning דו מעגסט נישט, בסדר, לאמיר קלאר מאכן, רבי עקיבא זאגט אים אזוי, אפילו דו האסט א בוים און דו טארסט נישט אפשניידן דיין בוים, דו ביסט פטור ווען דו טוסט עס, איינער אנדערש טאר עס נישט טון. יעצט, לאמיר זען, מען מעג אפשניידן א פירות בוים? איינער האט א פירות בוים אין די backyard, ער וויל בויען, ער וויל extend ן זיין הויז, ער מעג עס אפשניידן אדער נישט? וואס איז בכלל די הלכה? איז למעשה שטייט אזוי אין פרשת כי תצא, אין פרשת, ניין פאר כי תצא, אין פרשת שופטים, שטייט אז אלע הלכות דארט ווען מען גייט א מלחמה, וואס וואס מען טוט דארט, איז שטייט דארט אז מען גייט מאכן א siege ארום א שטאט, זאל מען נישט אפשניידן, אויב מען דארף נוצן האלץ צו מאכן געוויסע blockades אדער whatever איז, טאר מען נישט נוצן פרוכט ביימער, מען דארף, מען טאר נישט נוצן קיין פרוכט ביימער, מען טאר נישט אפשניידן קיין פרוכט ביימער, יעצט, דארט, פארוואס? ווייל כי אדם עץ השדה, יא כי אדם עץ השדה איז נישט קיין ניחוס, ס'איז פשוט א קשיא, א מענטש איז עפעס, כאילו די בוים איז א מענטש, די עץ השדה איז עפעס א בוים וואס איז א threat צו דיך? איז נישט קיין threat, ממילא האסט נישט קיין רעכט צו הרג'נען די בוים, סתם בל תשחית הרג'נען א בוים אין ארץ ישראל וואס איז רעכט האסטו. פיין. איז דארט זעהט מען אז די תורה בעצם האט א עיקרון פון בל תשחית. יעצט וואס איז די מעשה? אמר רב, דיקלא דטעין כבא, א דקל וואס גיבט ארויס א קב פון תמרים א season, איז דאס איז אסור למקצתיה. פארוואס? אזא בוים איז בל תשחית אויב מען שניידט עס אפ, ווייל ער גיבט ארויס גוטע פירות. אבער אויב גיבט ער נישט ארויס די פירות, אפילו גיבט ער ארויס ווייניגער, אויב גיבט ער ארויס ווייניגער ווי א קב, איז ער נישט worth the hassle, ממילא מעג ער עס ווען אפשניידן, ס'איז גארנישט ווערט. meaning ס'איז נישט ווערט, ער האט א דין ווי א אילן סרק basically, ער האט א דין ווי א בוים, א נארמאלע בוים וואס גיבט נישט קיין פירות, איז דאס וואס מעג מען אפשניידן. מיתיבי כמה יהא בזית ולא יקצצו, וויפיל דארף א זית produce ן אז מען זאל עס נישט מעגן אפשניידן? רובע, דאס איז א פערטל פון א קב, איז ממילא דו זאגסט א גאנצע קב, איז דא דא א ברייתא וואס זאגט א פערטל פון א קב טאר מען נישט, זאגט מען נישט שאני זיתים דחשיבי, זיתים זענען חשוב. איז זעט מען אז א חשוב'ע זאך איז אפילו ווייניגער ווי א קב, אבער נישט א חשוב'ע זאך דארף זיין א קב. אמר רבי חנינא לא שכיב שפחת ברי, מיין זון שפחת איז נישט געשטארבן נאר אלא דקץ תאינתא בלא זימנא, ער האט אפגעשניטן א תאנה, דאס איז א פייג, א פייג בוים, פאר פאר די צייט, און ממילא אלס א עונש פאר דעם זעט זיך אויס היות ער האט אפגעשניטן די בוים פאר די צייט איז ער געשטארבן פאר, meaning בעצם הרג'נען א בוים איז אין א certain sense הרג'נען א מענטש, דאס איז כמעט פארקערט פון די משמעות פון די פסוק כי אדם עץ השדה, אבער למעשה כי אדם עץ השדה איז א statement וואס מען קען ליינען צוויי מאל ביידע וועגן, מען קען עס ליינען אלס א קשיא, מען קען עס ליינען, ס'איז א double entendre, ס'מיינט אז די תורה נוצט עס אסאך מאל, און דאס מיינט אז ער קען נוצן א ווארט, זאגן איינמאל א ווארט, עס גייט מיינען צוויי זאכן אויף די זעלבע צייט, און עס איז א וועג פון שרייבן. און ס'איז א וועג ווי די תורה וויל דיך שיקן multiple messages אויף איין statement, און דאס מיינט אזוי, כי אדם עץ השדה אז ער איז א threat, אבער מצד שני כי אדם עץ השדה, א בוים איז א לעבעדיגע זאך. יעצט ס'איז נישט קיין לעבעדיגע זאך ווייל ס'איז נישט קיין threat, ס'איז נישט קיין מענטש. מצד שני אזוי ווי דו פארשטייסט אז א מענטש איז א לעבעדיגע זאך און מ'טאר נישט הרג'ענען א מענטש, טארסט נישט הרג'ענען א לעבעדיגע בוים. און ממילא איז איז דאס איז די דאס איז די פחד פון שניידן א בוים, איז אלס ווי ווי שטארק מ'וועליו'ט life, נישט נישט נאר human life, life אין general. און א לעבעדיגע בוים וואס produce ט פירות וואס גיבט צו צו די וועלט, אויב דו שניידסט עס אפ, ביסטו מהרס די וועלט, ביסט א, עס איז אזוי ווי, יא. אמר רבינא, יעצט again, אזוי ווי דו קענסט הרג'נען א בהמה'ס life פאר דיין אייגענע לעבן, איז ביסט נישט מחיוב צו האלטן א בוים וואס produce ט נישט קיין פירות, ווייל ער נעמט resources, ער נעמט וואסער, און ער הרג'ט דיך דיין דאס. איז דאס גיימיר זען אין די המשך. אמר רבינא, ומה מעולה בדמים? אויב די בוים, meaning די value פון די האלץ, איז ווערט מער פון די value פון די פירות, איז דעמאלטס מותר. ס'איז ווייטער אין די קאנצעפט אז די, meaning אזוי. וואס? זיכער. ס'איז זיכער אויב דו דארפסט די lot צו בויען א הויז, meaning דו האסט דא א פירות בוים, איז בעצם בעצם בעצם, בעפאר די עולם טוט עס, איך וויל נישט זאגן דאס, ס'איז דא נאך א פלאץ, מיר רעדן אין א מינוט. אבער בעצם לויט די גמרא נישט דא קיין שום ספק אין די וועלט, איינער וויל בויען א lot און האט א פירות בוים קען עס אפשניידן רואיגערהייט און ער דארף נישט טראכטן צוויי מאל. גארנישט, דארף אפילו נישט פרעגן קיין שאלה. ווייל דו ווילסט, ס'איז ס'איז מעולה בדמים. דו ווילסט ענדערש, דו, פאר דיך, די פירות בוים, ערשט די פירות וואס דו עסט נישט, דו פארקויפסט נישט, דו האסט גארנישט דערפון. איין מינוט, לאמיר לאמיר ערשט די גמרא און זען פארוואס מען טוט עס נישט. איז, תניא, פיין, איז מעולה בדמים מותר, תניא נמי הכי. תניא נמי הכי, רק עץ אשר תדע, ס'שטייט אזוי, לאמיר אריינקוקן אין די פסוק דא אין די זייט. רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל הוא, נאר א בוים וואס דו ווייסט אז ס'איז נישט א עץ מאכל אותו תשחית, אזא בוים מעגסטו פארדארבן וכרתה און דו קענסט אפשניידן ובנית מצור על העיר, און דו קענסט בויען א מצור א siege ארום די שטאט, אשר היא עושה עמך מלחמה עד רדתה, א שטאט וואס מאכט מיט דיך מלחמה. איז שטייט אזוי רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל, וואס איז די עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל? רעד ווי א נארמאלער מענטש, זאג רק עץ אשר לא עץ מאכל הוא, וואס איז די אשר תדע, וואס איז די עקסטערע דאס? איז אזוי רק עץ תדע רק עץ אשר תדע זה אילן מאכל, אז מען קען אפשניידן א אילן מאכל, כי לא עץ מאכל הוא זה אילן סרק, אז פשט איז ער זאגט ביידע, אז דו קענסט סיי אפ, meaning די חזל דרש'נען די עץ אשר לא תדע כי עץ מאכל, פארקערט אז ס'מיינט אז יא עץ מאכל, וואס מיינט עס צו זאגן? דברי מאחר שסופו לרבות כל דבר, אויב סוף פון די פסוק גייט דאך זאגן, meaning אויב צום סוף נישט סוף פון די פסוק ווייל ס'איז עכט אנהויב פון די פסוק, אבער אויב צום סוף נאך מ'גייט אלץ ארויסנעמען פון די פסוק גייט זיין מותר אפצושניידן א פירות בוים אויב דו מוזט האסט נישט קיין ברירה, דו ביסט ביי א siege און דו האסט נישט עפעס אנדערש, דו האסט נאר, meaning די ביימער וואס דו קענסט נוצן דארט זענען אילני פירות, קענסט עס אפשניידן. איז אויב אזוי פארוואס שטייט בכלל אשר לא עץ מאכל? אויב אזוי מעג איך אלעס אפשניידן, רעד נישט פון די גאנצע נושא. זאגט ער ניין, מה תלמוד לומר כי לא עץ מאכל, להקדים סרק למאכל. אז אויב ס'איז דא דארט א אילן סרק און דו האסט א אילן מאכל, זאלסטו ערשט אפשניידן די אילן סרק, ערשט זאלסטו אראפ נעמען אלע oaks און און אלע cedars, אלע גרויסע שיינע ביימער דארט אילני סרק, און נאכדעם זאלסטו גיין מיט צו די אילני פירות. יכול אפילו מעולה בדמים, אז איך וואלט געוואלט מיינען אז אויב ס'איז דא א אילן סרק, איז די אילן סרק איז די איז די די האלץ איז ביליגער. איז די אילן מאכל לאמיר זאגן cherry wood קען זיין expensive, יא cherry wood קען זיין, כ'בין נישט כ'ווייס נישט, כ'ווייס עס sound sound it sounds right, יא, אבער אבער לאמיר זאגן ס'איז דא א געוויסע אילן פירות וואס איז expensive, און דו ווילסט דווקא דאס, איז דאס מעג, יכול אפילו מעולה בדמים תלמוד לומר רק. ניין פארקערט I'm sorry כ'האב געלערנט כ'האב געלערנט ממש נישט גוט. יכול יכול אפילו מעולה בדמים דאס מיינט אז די אילן סרק די oak wood יא די oak wood איז א טייערע wood און מצד שני האסטו עפעס א mulberry tree וואס די פירות איז נישט גארנישט קיין מורא'דיגע זאך איז וואלסטו געוואלט מיינען אז דעמאלטס אויכעט איז די אילן סרק קודם ניין, איז תלמוד לומר רק. דאס מיינט אז אויב דו האסט א טייערע בוים א oak, און די oak לעבן דעם איז דא א ביליגע fruit tree, דארפסטו ערשט אפשניידן די fruit tree, ווייל די אילן סרק איז ווערט מער, און ממילא דאס איז בל תשחית. איז די עיקר זאך וואס מ'גייט דא איז אויף די value. שמואל אית ליה ריתיה תמרי. שמואל'ס ארבעטארער האט אים געברענגט תמרים. אכל, טעים בהו טעם חמרא. ער האט גע taste ט דעם א טעם פון וויין. אמר ליה מאי הוי? מאי האי, וואס וואס taste עס פון וויין? אמר ליה ביני גופני קיימא, ס'לעבן די ביימער, ס'וואקסט לעבן די ביימער. אמר מכחשי חמרא, ס'איז ס'איז נישט גוט דאס, דאס מאכט די ביימער, ס'נעמט resources, ס'נעמט וואסער, ס'נעמט minerals, ס'מאכט די וויין, ס'מאכט די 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 ס'מאכט די ס'מאכט די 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 גפן, ס'מאכט עס שוואך. כולי האי, מכחשי חמרא, מכחשי בחמרא כולי האי, און ס'מאכט עפעס אונז זעמיר מכחיש די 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 אונזערע אונזערע גפנים אזויפיל, למחר אייתי לי מכורייהו, מארגן ברענג מיך פון זיינע beams, ווען זי מארגן ברענג מיך א beam פון די בוים, פון די פון די תמרים, שנייד אפ, basically שנייד אפ די די דאס. רב חסדא חזא תעלא בי גופני, איז ער האט געזען לעבן זיינע לעבן זיין זיינע גפנים האט ער געזען, וואס איז תעלה? א דקל, ער האט געזען א דקל וואס האט געוואקסן אויך אין א גפן אזוי ווי שמואל, אמר ליה לריתיה עקרינהו גופני, עקרין עקרינהו, פארוואס? גופני קני דקלא, דקלא לא קני גופני, ער זאגט רייס עס אויס, וואס? די תמרים, די תמרים, פארוואס? ווייל מיט וויין קען איך קויפן דקלים, basically א וויין produce ט מיך, איך קען, איך האב א production וואס מיט דעם קען איך קויפן נאך דקלים, מיינט ס'איז אפילו נישט קיין בל תשחית אויף די דקל ווייל איך קען האבן הונדערט דקלים אויב איך לאז מיין וויין גוט וואקסן, אבער אויב איך גיי לאזן די תמרים דא וואקסן, איז בתמרה לא קני גופני, איז בקיצור וועגן דעם איז מער valuable, וועגן דעם בעצם מדינא דגמרא. איז זיכער אויב איך האב מער value איז וואלט איך געדארפט קענען אפשניידן פאר די פאר דעם. נאר וואס? נאר היות די גמרא ברענגט דא א קאנצעפט אז ס'איז אזוי ווי הרג'נען איז דא א עונש, איז דאס האט שוין אריינגענומען די גאנצע הלכה'דיגע שאלה אין די category פון סכנה, און פוסקים treat ן די שאלה ווי א סכנה שאלה נישט ווי א הלכה שאלה. וועגן הלכה איז נישט דא דא קיין שאלה. so ווען עס פרעגן א רב, און איך האב שוין געהאט multiple times, אז מענטשן, איך האב נישט געפרעגט, כאילו מענטשן זענען געקומען, איך האב געשמועסט מענטשן וואס האבן געהאט די שאלות, און רבנים ענטפערן נישט די שאלה. מאדנע מעשה, רבנים האבן מורא צו touch ן די subject, און דאס קען זיין א נארישע shrub אין די backyard וואס גיבט toxic berries, און די רבנים זענען זייער hesitant דיך זאגן עס אפצושניידן, זאל איך זאגן פארקויף פאר א גוי, מאכן גאנצע תורות. על כל פנים, ס'קומט פון די פחד, ווייל למעשה רבי יהודה חסיד שטייט מורא'דיגע בייזע זאכן וועגן דעם, און מענטשן ווייסן צו פארציילן מעשות וועגן דעם, און ממילא איז עס א סכנה, די גמרא זאגט אז איינער איז געשטארבן קודם זמנו, און ממילא חמירא סכנתא מאיסורא. פיין, אבער מ'דארף וויסן וואס די דין אין די גמרא איז, און מ'דארף וויסן אפשר צו גיין פרעגן א רב אויב מ'האט א שאלה, אבער מ'דארף קענען וויסן וואס די הלכה איז. דאס איז די רב'ס פראבלעם, נישט מיין פראבלעם. אזוי די הייליגע משנה, אף על פי. רבי יהודה חסיד, רבי יהודה חסיד האט א bunch זאכן וואס ער זאגט וואס האבן נישט קיין הבנה אין הלכה. פארקערט, אסאך פון זאכן זענען קעגן דעם אויך. נישט אלעס, ניין, פארקערט. רוב זאכן גראדע וואס רבי יהודה חסיד זאגט איז דא. ברידער שוועסטער, ברידער שוועסטער זאגט מען. ברידער שוועסטער, ברידער שוועסטער, דא מענטשן וואס טוען לרוב. לרוב. רבי יהודה חסיד מאכט נישט קיין חילוק. טו טויזענט זאכן, רבי יהודה חסיד זאגט אז מען טאר נישט חתונה מיט א niece, און די גמרא זאגט ס'איז א מצוה, רבי יהודה חסיד זאגט אז א chicken, א hen וואס שרייט ווי א rooster דארף מען שעכטן, אין גמרא שטייט אז מען טאר נישט. וואס? ער איז געווען די טויסיס. ניין עס איז דא די גאנצע זאך אז א רבי יהודה חסיד זאגט מען טאר נישט געבן די נאמען יהודה. רבי יהודה חסיד זאגט ניין ער האט אליין געהייסן יהודה. רבי יהודה חסיד האט געהאט א איידעם וואס האט געהייסן יהודה. ניין ס'איז זייער אינטערעסאנט די די צו וואס רבי יהודה חסיד איז זייער funny און וואס מ'האט אנגענומען וואס מ'האט נישט אנגענומען קיינער ווייסט נישט דאס איז די גרעסטע פראבלעם ווען ער שרייבט ווען פארוואס ער זאגט עס קען מען עס דן זיין ווי א הלכה'דיגע topic. די פראבלעם איז ער זאגט נישט פארוואס. די נודע ביהודה האט א גאנצע תשובה וועגן דעם, די נודע ביהודה נעמט נישט אן גאנץ צו וואס די ביהודה חסיד וועגן דעם, ער זאגט אז ס'איז די נביאה וואס איינער קומט זאגן, בעצם איז ס'איז דא א געוויסע area ווי חכמי ישראל רעדן, דאס איז סברות, דינים, זיי ברענגען מראה מקומות וואס זיי זאגן, איינער זאגט מנבא מפי הגבורה, קענסט מיר נישט אפפרעגן, ס'איז א גרויסע פראבלעם, so איז איז וועגן דעם די נודע ביהודה מאכט עס אוועק. מצד שני די פוסקים מאכן עס נישט אוועק ווייל למעשה רבי יהודה חסיד אונז שטאמען פון חסידי אשכנז און אונז האבן אים אנגענומען ער איז געווען פון אונזערע גרויסע רעביס און ממילא מען נעמט אן צו רבי יהודה חסיד. יעצט וואס וואס יא וואס נישט בסדר טרעפט מען שוין פאר יעדע זאך א loophole מען מאכט א לאך אין די וואנט מען ברענגט א גוי צו שלאגן כ'ווייס נישט מען געבט זיך עצה מיט זאכן. זאגט די הייליגע משנה, אף על פי שהוא נותן לו, אפילו דער מענטש האט געצאלט בושת, יא לעצטע משנה האט מען גערעדט וועגן צאלן בושת, איז אפילו איינער צאלט די בושת וואלט ער געמיינט okay, איך האב יענעם פארשעמט אין public, איז וואס איך האב אים געגעבן די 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 300 דאלער וואס מען האט גע'פסק'נט, און I'm good to go, זאלסטו וויסן אז ס'ארבעט נישט אזוי, אין נמחל לו עד שיבקש ממנו מחילה, ס'וועט דיך גארנישט העלפן ביז ווילאנג יענער איז דיך מוחל, ווייל חוץ פון דעם וואס יענער האט א monetary תביעה אויף דיך, דו האסט בא'עוול'ט א מענטש און א מענטש וויינט אין בעט ביינאכט וועגן דיך, ער שעמט זיך צו גיין אויפן גאס, און דו דארפסט compensate ן פאר דעם, און דו דארפסט דיך, דו דארפסט זיכער מאכן אז ער האט שוין נישט קיין טענה אויף דיך. שנאמר ואתה השב אשת האיש, די תורה זאגט דארט ביי די מעשה פון אבימלך, אז, די מעשה איז אזוי, אבימלך האט גע'גנב'עט אברהם אבינו'ס ווייב, שרה. און יעצט איז די אייבערשטער האט געברענגט געפערליכע מכות אויף אבימלך, און אבימלך איז געגאנגען צוריק געבן די, איז די אייבערשטער זאגט אים אזוי, השב אשת האיש, געב געב איר צוריק, און בעט אים ער זאל דאווענען פאר דיך. basically די אייבערשטער זאגט אים נישט אז אויב דו געבסט עס אים צוריק גיי איך דיך אויסהיילן, ווייל די אייבערשטער זאגט בעצם ס'איז נישט מיין, ס'איז נישט מיין ביזנעס דיך מוחל צו זיין. געב איר צוריק, בעט אברהם זאל דאווענען פאר דיך, אין אנדערע ווערטער, בעט איבער אברהם, און נאכדעם עסטו האבן א רפואה. איז פון דארט זעט מען אז ס'איז נישט גענוג צוריק צו צאלן, דו דארפסט אויכעט איבערבעטן. ומנין שמחל לו ומנין שלא מחל לו שיחזרו, אז וויאזוי ווייסט מען אז א מענטש איז נישט מוחל? איז א אכזר, ווייל סוף כל סוף די תורה פאדערט אז זאלסט אפלאזן די וואס זעסט אז יענער האט חרטה איז לאז אפ, שנאמר ויתפלל אברהם אל אלהים וירפא אלהים את אבימלך, זעסט אברהם אבינו דאס מיינט אז די מידה פון אברהם אבינו און זיינע קינדער איז אפצולאזן, און מען האט עס געזען, אונז האבן געלערנט אין נביא די מעשה צוויי נעכט צוריק די מעשה פון די גבעונים, דאס איז א פערפעקט דוגמא פאר די פאר די קאנצעפט אז מענטשן וואס זענען נישט בני אברהם יצחק ויעקב איז האבן נישט די קיין מידה פון רחמנות און זיי איז זיי האבן נישט מוחל געווען. יא, וועגן דעם שטייט אין די נביא דארט אז די גבעונים לא מבני ישראל המה, זענען נישט קיין בני ישראל, ווייל בני ישראל זענען מוחל. פיין. האומר סמא את עיני קטע את ידי שבור את רגלי חייב, על מנת לפטור חייב. איינער זאגט פאר זיין חבר, טשאפ מיך אפ די האנט, מאך מיך בלינד, און דו דארפסט נישט צאלן. איך פטר דיך. ס'דא צוויי עדים וואס שטייען דא, זיי זעען אז די מענטש זאגט על מנת שיפטר, די הלכה איז נאך אלץ חייב, דו האסט קיין רעכט, ווייל עכט זאגט מען אז די מענטש מיינט עס נישט, קיין מענטש מיינט נישט אז יענער זאל אים בלינד מאכן, און ממילא איז ער נישט מסכים צו דעם. קרע את כסותי שבור כדי, חייב, ער זאגט אים צורייס מיינע קליידער איז ער חייב, אבער אויב ער זאגט על מנת לפטור, איז דעמאלטס ביסטו פטור. ווייל ביי ביי property איז מענטשן קענען יא, איז דאס איז דאס קען איך הערן א מענטש זאל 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 נישט זיין זאל נישט זיין אויף אזא דרך. עשה כן לאיש פלוני, על מנת לפטור, בין בגופו בין בממונו איז חייב, דאס מיינט ער זאגט גיי צוברעך יענעמס צוברעך יענעמס פארברען יענעמס קאר און זעץ אים אן די ביינער און אויב ס'וועט זיין any דעיס איך וועל צאלן די הלכה איז ער דארף נישט צאלן יענער דארף צאלן די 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 וואס טוט עס actually דארף צאלן די משלח ער דארף נישט צאלן אין שליח לדבר עבירה ס'ארבעט נישט אזוי דער וואס טוט עס, נישט דא אזאך, נישט קיין רעכט, יעדער איד, יעדער מענטש פארשטייט דברי הרב ודברי התלמיד דברי מי שאמר, יעדער איינער פארשטייט אז אז ראובן האט נישט קיין רעכט צו זאגן צו גיין פארברענען שמעון'ס הויז, וואס מיינט דאס אפילו? Following orders is not a thing. תנו רבנן, כל אלו שאמרו, דמי בושתו, אלע וואס מען האט געזאגט אז ער איז שולדיג צו צאלן געלט איז דמי בושתו, די געלט וואס די געלט וואס ער איז מחיוב איז די די monetary value פון בושות, אבל צערו די צער פון בושות איז אפילו הביא כל אילי נביות שבעולם אינו מוחל לו עד שיבקש ממנו, אפילו ער וועט ברענגען יעדע קרבן אין די וועלט, אלע אילי נביות אילי נביות זענען קרבנות, ער וועט ברענגען אלע עס איז עס איז בהמות גרויסע טייערע בהמות, ער וועט ברענגען אלע די בהמות אין די וועלט, אין אין גארנישט ווערט עד שיבקש ממנו, שנאמר האיש ואשת האיש כי נביא הוא ויתפלל בעדך. פרעגט די ברייתא כדאשת נביא בעי אהדורי אשת אחר לא בעי לא בעי אהדורי, דארפסטו עס עפעס צוריק געבן וועגן וועגן ס'איז אשת נביא? וואס אויב ס'איז נישט קיין אשת נביא? וואס אויב ס'איז סתם א plain ע מענטש אזא מענטש מעג מען אוועק גנב'נען זיין ווייב? אמר רבי שמעון בר נחמני אמר רבי יונתן השב אשת האיש מכל מקום, געב צוריק די אשת איש, וואס איז אשת איש? יעצט, דקאמרת הגה גם צדיק טהרו כי הלא הוא אמר לי אחותי היא וגם היא אמרה אחי הוא. איי אבימלך האט זיך אפגערעדט צו די אייבערשטער איך בין innocent. פארוואס? ווייל ווייל אברהם און שרה האבן מיך ביידע געזאגט אז זיי זענען נישט אשת איש. איז נביא הוא. זאגט די זאגט די אייבערשטער פאר פאר אבימלך זאלסט וויסן ער איז א נביא. וכבר לימד און היות ער איז א נביא האט ער געטיטשט די עולם, דאס איז די קאנצעפט פון א נביא, א נביא איז איינער וואס primarily זיין function איז אז ער זאל זיין איינער וואס האנדלט מיט די people, און ממילא היות אברהם איז א נביא האט ער זיך שוין אויסגעלערנט פאר די עולם אז אכסנאי שבא לעיר על עסקי אכילה ושאלין אותו. א א גאסט וואס קומט אין שטאט איז אזוי, על עסקי אכילה ושתיה שואלין אותו, או על עסקי אשתו שואלין אותו, אשתך היא אחותי. ווען איינער קומט אין שטאט, א גאסט, ער קומט אין בית מדרש, איז די שאלה וואס מען פרעגט אים איז צו ער האט וואו צו שלאפן אדער וואו צו עסן, אדער מען פרעגט אים צו די פרוי וואס איז געקומען מיט איז זיין ווייב אדער זיין שוועסטער. אין אנדערע ווערטער, מיש דיך ארויס די נאז פון זיין ביזנעס, מאך זיכער ער האט א בעט צו שלאפן, און לאז אפ דעם מענטש. און ממילא איז איז טענה'ן דו ביסט נישט innocent, ווייל אברהם אבינו איז א נביא און ער האט אויסגעלערנט די עולם הלכות דרך ארץ, און ממילא מען פאדערט פון א מענטש צו וויסן הלכות דרך ארץ אין אזא אופן. איז מכאן לבן נח שנהרג שהיה לו ללמוד ולא למד, מכאן אז א בן נח וואס זאגט אז איך האב נישט געוואוסט, איז נישט דא אזאך נישט געוואוסט, ס'איז דא זאכן וואס דו וואלסט געדארפט וויסן, און ממילא אז איינער קומט אין שטאט איז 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 וואלסט קיינמאל נישט געדארפט צוקומען צו די situation אז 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 וואס דו ביסט אין ווייל דו האסט קיינמאל נישט קיין ביזנעס אים צו פרעגן וועגן דעם. יעצט ווייטער שטייט דארט אין די מעשה ביי אבימלך כי עצור עצר השם אז די אייבערשטער האט עוצר געווען אלע די רחם פון פון די עונש איז אז די אייבערשטער האט עוצר געווען די די אלע די רחם פון פון די גאנצע שטוב דארט פון די שפחות פון זיינע ווייבער אז זיי האבן נישט געקענט געבן birth עס שטייט עצור עצר וואס איז דער דאפלטע עצור עצר איז אז ס'איז נישט נאר געווען זאגט ער אזוי אמר רבי אלעזר שתי עצירות הללו למה, פארוואס שטייט צוויי מאל, אז ס'איז נישט געווען א עצירה ביי די פרוי, ביי די מענער אויך באיש שכבת זרע, איז אחת באיש שכבת זרע, שתיים באשה שכבת זרע ולידה. אז. סיי די מענער האבן געהאט א פראבלעם מיט שכבת זרע, און די פרויען האבן אויך געהאט א פראבלעם I guess מיט ovulation, און אויך אז זיי האבן נישט געקענט געבן birth. במתניתא תנא, שתיים באיש שכבת זרע וקטנים, שלושה באיש שכבת זרע קטנים ולידה, רב הונא אמר שלש באיש שכבת זרע קטנים ופי הטבעת, דאס מיינט גדולים אויך, ארבעה באיש שכבת זרע ולידה קטנים ופי הטבעת, basically אז די גוף האט גארנישט געקענט ארויסגעבן, ס'איז געווען א צורה, ס'איז געפערליך אין אלע אינזיכטן possible, און דאס איז געווען די עונש וואס די אייבערשטער האט געגעבן, פארשטייט זיך מידה כנגד מידה, יא, ער האט גענומען א פרוי און דאס, און ממילא מידה כנגד מידה, אז די גאנצע שטוב דארט, אלע מענער אלע פרויען, האט אויפגעהערט ארבעטן די גאנצע סיסטעם. בעד כל רחם, אמרי דבי רבי ינאי אפילו תרנגולת שבית אבימלך לא הטילה ביצתה, נישט נאר די מענטשן, נאר כל רחם, אפילו די chickens האבן אויך, basically יעדער איינער דארט האט אויפגעהערט ווילאנג שרה איז געווען ביי אים אינדערהיים, אמר ליה רבא לרבה, יעצט ס'איז דא 16, איך מיין 16 state, דא הייבט זיך אן א נייע דאס יעצט, איך האב געזאגט גראדע אנהייב, מ'האט אנגעהויבן לערנען אז ס'איז כמעט נישט דא קיין אגדתא אין שס פון בבלי אמוראים, ס'איז טאקע, ס'איז unique אז ס'זאל זיין א גאנצע אגדתא פון בבלי אמוראים, דא איז יא דא, ס'איז דא 16 שאלות וואס רבא האט געפרעגט פאר, פאר וועם? רבה בר מרי, און זעהט זיך אויס רבה בר מרי איז געווען א בעל אגדתא לכאורה, און וועגן דעם רבא איז פרעגט אים כל מיני statements וואס מענטשען רעדן, כל מיני quotes וואס מענטשען דרייען זיך אין די גאס און מ'זאגט, רבא פרעגט אים ווי איז דא א מקום אין תורה פאר די פאר די קאנצעפט? יעצט איי מאכט א אפשר איז נישט דא, אפשר טאקע נישט דא, כ'ווייס נישט. אבער I guess רבא האט א געוויסע הבנה אז זאכן, universal truths, truthisms, וויאזוי הייסן זיי? אזעלכע universal אזעלכע זאכן, מוז זיין א מקור פאר דעם אין תורה. און ממילא רבא פרעגט אים, דאס גייט זיין די גאנצע זאך פון דא און ווייטער, וואס מ'גייט היינט זען, כמעט א גאנצע בלאט, דאס וואס מענטשן זאגן אזוי, ווי שטייט עס אין די תורה? פיין, לאמיר זען. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, מנא הא מילתא דאמור רבנן, דאס וואס די רבנים זאגן, כל המבקש רחמים על חברו והוא צריך לאותו דבר ינענה תחילה, אז איינער וואס דארף צוקומען, איינער וואס האט א צרה און ער דאווענט פאר זיין חבר וואס האט די זעלבע צרה, יעצט פארשטייט זיך ער טוט עס נישט וועגן ער ווייסט די סגולה, נאר ער טוט עס ווייל ווייל ס'גייט אים אן יענעמ'ס צרה אזוי שטארק, איז וואס געשעהט איז אז די אייבערשטער נעמט אן זיין תפילה, איז דעמאלטס גייט שוין אריין זיינע צרכים גייען גייען ערשט, ווייל היות מען ענטפערט די תפילה איז דאס איז שוין איז איז גייט זיינס ערשט, אמר ליה דכתיב השם שב ושבות איוב בהתפללו בעד רעהו, אז ס'שטייט דארט אז איוב, דארף אריין די מעשה באריכות פון איוב, אבער איוב basically, נישט אריינגיין אינגאנצן אין די מעשה, די מעשה פון איוב איז אבער אז איוב האט אלעס פארלוירן אין די וועלט, אלעס, אלע זיינע קינדער, זיינע טעכטער, אלעס, זיינע נכסים, ער האט אלעס פארלוירן. און נאכדעם האט ער געהאט דריי חברה דארט, ווי האבן זיי געהייסן, אליפז התימני, בלדד השוחי, און צופר ה. אליפז, בלדד, בלדד השוחי, צופר הנעמ. כ'געדענק נישט צופר'ס לעצטע נאמען. על כל פנים איז. הא? יא? אליפז בלדד און צופר. יא, ניין ניין ניין, איך מיין אליפז בלדד און. צופר. צופר הנעמתי? וואס איז זיין לעצטע נאמען? אה, נעמתי, אה זייער גוט. נישט אינגאנצן משוגע געווארן. איז אליפז בלדד און און צופר איז זיי איז איוב האט איז זיי basically ס'איז א beautiful ספר איוב, מורא'דיגע מורא'דיגע ספר, און ס'איז א dialogue basically צווישן איוב און זיינע friends וועגן די משפט פון די אייבערשטער, אויב די אייבערשטער'ס משפט איז ריכטיג אדער ס'איז corrupt. דאס איז די דאס איז די נושא דארט. און ס'איז די גאנצע סוגיא פון השגחה פרטית, פון צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, די גאנצע זאך דארט איז די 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 סוגיא. על כל פנים, וואס געשעט איז, די end פון די מעשה איז אז די אייבערשטער מישט זיך אריין, און איוב, די אייבערשטער זאגט פאר איוב, פאר איוב'ס friends זיי דארפן אים גיין איבערבעטן. און למעשה שטייט אז די אייבערשטער האט זיי טאקע צוריק געגעבן אלעס, און די אייבערשטער האט צוריק געגעבן איוב אויך זיינס. שטייט ערשט אז די אייבערשטער האט צוריק געגעבן איוב וואס האט אים געפעלט, און נאכדעם זיינע חברים. זיי, ווייל זיי האבן ביידע געהאט זאכן וואס ער, פיין. איז דא שטייט, והשם שב, ווייל ער האט געדאווענט פאר זיי. והשם שב שבות איוב בהתפללו בעד רעהו, שטייט מורא'דיג אז די אייבערשטער האט אים צוריק געגעבן ווען ער האט געדאווענט פאר זיי. אמר ליה, את אמרת מהתם ראה אמינא מהכא, דו זאגסט יענע פסוק איך האב א אנדערע פסוק, ויתפלל אברהם אל אלהים, וירפא אלהים את אבימלך ואת אשתו ואמותיו, אז די אייבערשטער האט מרפא געווען אבימלך'ס ווייבער און. זיינע שפחות, וכתיב השם פקד את שרה כאשר אמר, שטייט גלייך נאכדעם השם פקד את שרה כאשר אמר, דאס מיינט אז דער אייבערשטער האט שוין געהאט געהאלפן שרה כאשר אמר, וואס הייסט כאשר אמר? כאשר אמר אברהם אל אבימלך, ווען וועגן אברהם האט געדאווענט פאר אבימלך, נישט פאר די אייבערשטער, נישט אזוי ווי כאשר אמר אזוי ווי די אייבערשטער האט געזאגט וואס איז פשוט פשט אין פסוק, ער דרש'נט כאשר אמר היות אברהם אבינו האט געדאווענט פאר אבימלך, האט די אייבערשטער געהאלפן אברהם אבינו שוין פארדעם. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, מנא מילתא דאמרי אינשי וואס מענטשן זאגן בהדי היצי לקו כרבא, צוזאמען מיט די אויב ס'איז דא basically cabbage און לעבן דעם וואקסט דערנער, איז היות די די דערנער גייען suffer ען, גייען די כרוב גייט גייט די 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 cabbage גייט אויך suffer ען וועגן ס'איז איינגעפלאנצט לעבן די דערנער, basically אויב דו דרייסט דיך מיט אז גוטע זאכן גוטע מענטשן suffer ען אסאך מאל אויב זיי זענען ארומגענומען מיט שלעכטע מענטשן. אמר ליה דכתיב, ווייל די אייבערשטער זאגט פאר די נביא, למה תריבו עלי כלכם פשעתי בי נאם השם, למה תריבו עלי כלכם פשעתי בי נאם השם, דהיינו אלע פון ענק האבן פושע געווען קעגן מיך, ווער איז אלע פון ענק? including די נביא, איז פארוואס כאפט די נביא א פסק, ער איז א וואוילער מענטש, נאר היות בהדי היצי לקו כרבא, היות צוזאמען מיט די cabbage, צוזאמען מיט די דערנער גייט די cabbage אויך דארפן suffer ען, מ'גייט אים ארויספליקן אז דער גייט פארברענען ווערן, whatever גייט געשען צו די דערנער גייט געשען צו די cabbage. אמר ליה, אתה אמרת מהתם, אנא אמרי מהכא, איך זאג פון דא, עד אנה מאנתם לשמור מצותי ואסורותיי, אז די אייבערשטער שרייט אן משה און אהרן, ביז ווען גייען ענק אויפהערן היטן מיינע תורה און מצוות, בעצם אפילו משה און אהרן קומט נישט קיין פסק, אבער היות זיי דרייען זיך מיט כלל ישראל, איז ווייל יא. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, כתיב. שטייט אין פסוק אז יוסף מקצה אחיו לקח חמשה אנשים, אז פון די זייטיגע ברידערס, יוסף האט דאך געהאט 11 ברידערס, און מען האט זיי געברענגט, ער האט געברענגט 11 ברידערס צו פרעה, האט ער האט ער גענומען, נישט גענומען אלע, ער האט גענומען פינף פון די so called די שוואכע, יא, וועלכע האט ער גענומען? מני חמשה, אמר ליה הכי אמר רבי יוחנן אותו אותו שהכפילו בשמות, אז ס'שטייט ווען משה רבינו גיבט א ברכה, סוף פרשת וזאת הברכה, נישט סוף, פרשת וזאת הברכה, איז משה רבינו גיבט א ברכה פאר די שבטים, איז דא שבטים וואס ער זאגט יחי ראובן ואל ימות ימות על מספר, ער האט געזאגט ראובן'ס נאמען איינמאל, נאכדעם זאגט ער אזוי, לדן, יא, לדן אמר, דן, גור אריה איז אנעק מן הבשן? איך געדענק נישט. איז ער זאגט פאר דן, הא? דאס איז דאס איז דאס איז דאס איז יעקב. לגד אמר ברוך מרחיב גד, יא בקיצור. דן גור אריה, איך בין נישט משוגע. איז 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 ער זאגט איבער, איז ער זאגט איבער, ס'איז דא שבטים וואס ער דארף איבערזאגן זייערע נעמען, דער וואס זאגט איבער די נעמען, by the way מען קוקט, זאגט ער איבער די נעמען פון פון די בני השפחות. די פינף, ווער זענען די פינף? די פינף זענען די בני השפחות, און ווער נאך? און זבולון, ווייל זבולון איז די יונגסטע פון די בני לאה. so basically די בני השפחות און די יונגסטע בני לאה, זיי זענען די מקצה אחיו. basically ער האט נישט געוואלט נעמען די גרויסע ריזיגע שטארקע געלונגענע ברידערס, ווייל זיי גייט פרעה זעהן און פרעה גייט זעהן, אה זיי זענען גוטע חברה איך וויל זיי נעמען פאר מיין army. האט ער גענומען די מער קלענערע שוואכערע ברידערס, relatively פארשטייט זיך, און ער האט זיי גענומען אז פרעה זאל נישט דאס. פיין. פרעגט די גמרא יהודה נמי איכפל ומכפל, יהודה שטייט אויך צוויי מאל זיין נאמען, שטייט ליהודה אמר, וזאת ליהודה, נישט ליהודה אמר, וזאת ליהודה ויאמר, נו, שמע שם קול יהודה, יא, איז שטייט דאך אויך זיין נאמען צוויי מאל, אמר ליה למילתא הוא דאיכפל, פאר אים שטייט די נאמען צוויי מאל פאר אנדערע סיבה, דאמר ר' שמעון חנינא ברבי יונתן מאי דכתיב יהי ראובן ואל ימות ימות על מספר. וזאת ליהודה, כל אותם שנים, פארוואס שטייט יהודה גלייך לעבן ראובן, און פארוואס שטייט זאת ליהודה, כאילו אז ראובן האט עפעס מיט יהודה, וואס האט ראובן מיט יהודה איינגעלייגט? אוי איז זאגט ער אזוי, כל אותן ארבעים שנה שהיו ישראל במדבר היו עצמותיו של יהודה מגולגלין בארון, איז יהודה'ס ביינער האבן זיך געווארפן אין די ארון, זיי זענען נישט געווען intact צוזאמען, און ס'איז געווען גרויסע יסורים, עד שבא משה וביקש רחמים, און משה האט אויסגעבעטן אז די אייבערשטער זאל רחמנות האבן אויף אים, אמר, אמר לפניו, רבונו של עולם, מי גרם לראובן שיודה, ווער האט גורם געווען אז ראובן זאל תשובה טון אויף די עבירה וואס ער האט געהאט געטון מיט בלהה? יהודה, ווייל יהודה האט מודה געווען מיט תמר האט ער גורם געווען, ממילא היות איז בזכות דעם זאלסטו העלפן יהודה, מיד שמע שם קול יהודה. שמע השם קול יהודה, אז על אברי לשפע, אז זיינע אברים זענען צוריק געגאנגען איינס צום צווייטן, לא הוה קא מסכים למתיבתא דרקיעא, מען האט אים נישט אנגענומען אויבן אין הימל, האט ער געזאגט ולעמי תביאני, אז מען זאל אים אננעמען אויבן אין הימל, לא הוה ידע מאי קאמרי רבנן, ולישמע מידך מאי דרבנן, נישט געוואוסט וואס טוט זיך דארט אויבן אין הימל צוזאמען מיט די חבריא דארט, ידיו רב לו, לא הוה סליק ליה שמעתא אליבא דהלכתא, ער האט נישט געקענט פארשטיין פונקטליך וואס מען טוט, מיני ער האט נישט מצליח געווען אין זיין לערנען אויבן אין הימל, ועזר מצריו תהיה, אז ס'זאל זיין א עזר. סאו האט משה רבינו basically גע'פועל'ט פאר יהודה. אז אז אויבן אין הימל זאל ער האבן מנוחה פאר זיין נשמה. אמר ליה רבא לרבה בר מרי מנא הא מילתא דאמרי אינשי, מענטשן זאגן בתר עניא אזלא עניותא, אז נאך א ארעמאן גייט ארעמקייט, basically אז א שלמזל גייט אלעס גיין שלעכט, נישט קיין חילוק וואס, basically א עושר האט מזל, און א עני איז א גרויסע שלמזל, וויאזוי ווייס איך עס? אמר ליה דתנן, עשירים מביאים, ווען מ'ברענגט ביכורים איז די עשירים ברענגען ביכורים בקלסן של זהב ושל כסף, זיי ברענגען זיי ביכורים אין baskets פון גאלד און זילבער, ועניים בסלי נצרים של ערבה קלופה, און די די ארעמע לייט ברענגען עס אין אין ערבות basically, ערבה baskets וואס מ'פלעכט מיט ערבות, איז אזוי, הסלים והביכורים נותנים לכהנים. איז די איז די עניים געבן איז די הלכה איז אזוי אז די עניים די די סלי נצרים געבט מען פאר די כהנים זיי קענען עס האלטן אבער די די ביי די עשירים דארף מען זיי צוריק געבן זייער גאלדענע זייער גאלדענע די גאלד און זילבער זיי מיינען עס נישט עס איז נישט part פון די מתנה ביי עני איז דאס part פון די מתנה אין אנדערע ווערטער ער ער געבט זיין גאלד און ער באקומט עס צוריק און ער די ביסל ערבה דאס דארף ער אויך בקיצור פון דארט זעט מען די קאנצעפט. אמר ליה אתא אמרת אמר אמר מהכא איך זאג פון דא, טמא טמא יקרא, אז דער טמא, דער מצורע איז שוין טמא נישט נאר גענוג איז טמא נאר טמא יקרא נאך אויך, און ממילא פון דעם זעסט, אמר ליה רבא אמר ליה רבא לרב מרי לרבה בר מרי, מנא הא מילתא דאמרי רבנן, השכם, רבנן זאגן אזוי, השכם ואכול, עס צופרי גוט, עס געזונטע פרישטאג, איז בקיץ עסטו האבן א שמירה מפני החמה, בחורף מפני הצינה, ואמרי אינשי, מענטשן זאגן, שיתין רהיטי רהוט ולא מטו לגברא דמצפריה קרח, זיבעציג זאכן קענען נאכלויפן א מענטש, זיבעציג מענטשן קענען נאכלויפן א מענטש און זיי גייען נישט אן, זעכציג מענטשן גייען אים נאכלויפן און זיי גייען נישט דערגרייכן א מענטש וואס עסט א גוטע פרישטאג. ווי ווייסט מען דאס? דכתיב לא ירעבו ולא יצמאו ולא יקים שרף ושמש, אז איינער וואס וועט נישט זיין הונגעריג אדער דארשטיג, דעמאלטס וועט נישט suffer ן פון די זון. און מסתם וועט נישט suffer ן פון די זון, און דאך נישט suffer ן פון די ווינטער. פיין. אמר ליה אתה אמר רבא אמר רבא והעבדתם את השם אלהיכם, זו קריאת שמע ותפילה. וברך השם את לחם אשר בעמך, זו פת במלח וקטן של מים, דאס איז די פרישטאג. די פסוק שטייט, ועבדתם את השם אלהיכם, וברכת לחם עמך, ואת לחם בקרבך, דאס מיינט, ערשט וועסטו דאווענען און זאגן קריאת שמע צופרי, דאס איז די סדר יעדע צופרי, נאכדעם וועסטו גיין עסן א גוטע פרישטאג, און נאכדעם וועסטו נישט קראנק ווערן. ותניא, מחלה, וואס? ס'קען זיין, זונטאג, יואלי, יא. איך האב זונטאג, מיין זיידע'ס יארצייט. אה, גיי נישט, גיב נעקסטע זונטאג, אויב נישט גייט מען פארלירן יואלי'ס. א רגע, לאמיר גיין. האלא, לאמיר גיין, לאמיר גיין שנעל. ותניא, מחלה זו, שטייט והעשותי מחלה, וועלכע מחלה איז מחלה זו מרה? די מרה, די bile פון א מענטש, קען זיין היינט וואלט ער געזאגט די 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 thyroid, וואס דאס בעצם איז געבט די אלע hormones פאר די מענטש, איז ולמה נקרא שמה מחלה, ששמונים ושלושה חלאים יש בה, ס'איז דא eighty three חלאים וואס קומען ארויס פון די מרה, און דאס איז בגימטריא מחלה, מחלה בגימטריא חווה, וכולן פת במלח שחרית וקידוש שמים מבטלן, און אז מ'עסט א גוטע פרישטאג ווערט מען אפגעהיטן פון די אלע זאכן. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, מנא הא מילתא דאמרי רבנן, חבריך קריך חמרא איכפי לגביך מיש, אויב דיין חבר רופט דיך א חמור, איז בייג איבער דיין דיין פלייצע אז מ'זאל ארויף לייגן אויף דיך א זאטל, basically אנשטאטס צוריק fight ן צו מענטשן, איז ער זאגט איינער האט דיך געטשעפעט, נעם אן די טשעפע, נעם עס אן ווי א באס, נעם די high road, און כאילו שטעל דיך צו צו דעם. אמר ליה, ווי ווייסטו? ויאמר הגר, ויאמר, די מלאך זאגט, הגר שפחת שרה, אימא זו בתר ונשא לכי, ער רופט איר שפחת שרה, ותאמר מפני שרה גבירתי אנכי בורחת, און זי זאגט צוריק מפני שרה גבירתי, זי נעמט אן די fact אז מען האט איר יעצט גערופן א שפחה, אפילו קען זיין זי טענה'ט זי איז נישט קיין שפחה, מען לערנט גוט די פרשה, דאס איז בעצם די conversation דארט, אבער כמובן זי זאגט צוריק פיין מפני שרה גבירתי, זעסט א מענטש נעמט עס אן. אמר ליה רבא, נישט קיין מנין. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, מנא הא מילתא דאמרי אינשי, מענטשן זאגן מילתא גנאי דאית בך קדם אמרה, אז דו האסט א חסרון ווארט נישט ביז מענטשן point ער out, point ער out גלייך, לכאורה ווייל דעמאלטס נעמסטו קאנטראל פון די narrative, אויב דו לייגסט דיין חסרון גלייך אויפן טיש, איז דעמאלטס ענדערש דו זאלסט זאגן די חסרון, אמר ליה דכתיב ויאמר עבד אברהם אנכי, יא די עבד זאגט דארט, ער עפענט די conversation מיטן זאגן כאילו עבד אברהם אנכי, פיין. אמר ליה רבא לרבה בר מרי מנא הא מילתא דאמרי אינשי, שפיל ואזיל בר אווזיה ואינו מטיפא. אז א goose גייט מורא'דיג מורא'דיג נאנט צו די קרקע, די פיס כאילו touch ט די קרקע כמעט, יא, די גרויסע בויך וואס גייט ביז די קרקע, אבער די קאפ איז אין די הייך. אין אנדערע ווערטער, אז אפילו אמאל דארפסט צוקומען צו מענטשן און דו דארפסט דו דארפסט בעטן וואס איז דיינס, דארפסט גיין collect ן דיינע חובות אדער דארפסט אפילו דו ביסט אין א מצב ווי דו ביסט אין א down, אבער זאלסט האבן די קאפ אין הייך, דו דארפסט עס טון, דו זאלסט עס טון. ווי ווייסטו? דכתיב והיטב השם לאדוני וזכרת את עמיתך. דאס איז האט מען געלערנט אויך אין שמואל, דאס איז די מעשה פון אביגיל, אז בשעת זי בעט זיך דארט פאר איר לעבן פון דוד, איז זי געדענקט אז איין טאג וועט איך בעסער ווערן זאלסט מיך געדענקן ווער איך בין, basically save my number, און טאקע דוד האט און דוד האט חתונה געהאט מיט איר eventually. אמר ליה רבא לרבה בר מרי מנא מילתא דאמרין אינשי שיתין תיכלי מטו לקחא, דכל חבריה שמע ולא אכל. 60 pain, tooth pain, האט איינער וואס הערט ווי זיין חבר עסט און ער קען נישט עסן. basically איינער, ס'איז געפערליכע tremendous pain ווען איינער זעהט יענעם עסן און ער האט הנאה און ער בלייבט אינדערויסן, איז די וועג ווי ער symbolize ט עס איז אז ס'דא tooth pain פאר איינער וואס קען נישט מיטעסן. איין מינוט, יעצט יא דא? נאך אלץ אמר ליה דכתיב ולי אני עבדך לצדוק הכהן לבני יהוידע ולשלמה עבדך לא קרא, אז זיי האבן געמאכט א גרויסע party זיי האבן עס נישט גערופן. אמר ליה אתה אמרת מוסר ואמר מוחא והביאה יצחק האהלה שרה אמו, אז יצחק האט געברענגט ער געברענגט רבקה צו זיין מאמע אינדערהיים, ויקח רבקה ותהי לו אשה ויביאה ונחם יצחק אחיו וכתיב בתריה ויוסף אברהם ויקח אשה שמה קטורה, אז אברהם האט חתונה געהאט מיט קטורה גלייך נאכדעם. איין מינוט מען קען גיין. ניין ניין מ'דארף פיין. מ'דארף סתם.